Krak shala Krishnamohan kobrapar ebakaba tingtang parago juda juda political motha yakari ra dok chini saipana kabang nukhungni botarok TIPRA mothao hablaikha borokno mothao lamsoka TIPRA mothani kadong Runel Debbarma koktuma thumnai rokbai kok satani Runel Debbarma saka bobagrani greater TIPRA line ebakaba thansani imangno mokthang khlaina bagai hastini joto lukurokno TIPRA mothabai kwrwngna bagai bobo koikha DD report Chumui TV TIPRA motha ayo lokto borok dafa ayo lokto TIPRA motha ayo lokto borok dafa TIPRA sa bubagra তিনি 25 February 2021 bubagrani je thanchani choba o thanchani chobaona hamjagi Krishnamohan kobra parani lukurok eba tingtang kami bonjago mono o jagani 160 family ni eba 600 approx voters bubagrani thanchan choba hamjagi sini je IPFT TIPRA thancha bodol o bodol hai sini takuk bukuk rok joining rok hai tingtang kami bo party temun bor agi bo party khai temun borok CPM ni kagi CPM BJP ni kagi TIPRA motha join BJP ni ke bosuk budar rokto BJP ni প্রায় 200 কাছাকাছি ভোটার রকম bosuk নকুং অ্যাপ্রক্স 30 রকম এই যতন CPM ইকো অ্যাপ্রক্স 400 রকম CPM ni bisi tinini o joining ni bisingtui lukurokno tamo kok kasar namasuk তিনি ন joining ni bisingti tauk to sara tipba je bubagrani no thanchan choba o choba no hamjagi যত sikla handi sini okra handi যত bino thanchan choba hamjagi bini bodola hai bono logirina bagi manjagi komoi belai paham nang jakha chini borok jatana hamjagi ko kono jatana choba thorona phike chini bubagarana hamjagi ga apni bagnya sing jatana ko tini samya chugya bo jatana hamjagi chumoro phai tang phike ko agi ke bo bodol tomoni nor agi de bahut khakya chipana bo khakya angbo bo khakya kunam phamaya sui ponjere na na sui ponjere na